Ni sa bula vinaka tale, sa baci toso totolo tale tiko na siga ena loma ni vacoqo, sa siga Tusiti tale nikua, na ika-15 ni siga ni vula oqo o Okotova. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM. Nomuni itokani tale qo Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Au sa vakabula tale tu ga ni vei kemuni na luve i Viti, ni sa digitaki vanua tani. Right. Mo ni sa laki vakaitikotiko tudei kina ena vuku ni cakacaka, na vuli kei na bula torocake. Dina sara. Mai Australia, New Zealand, right, America, Canada, Switzerland. Bula vinaka Mita Signa. Sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua kei na kena vuvale levu na Signa. Right. Mai Switzerland. Na kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Vakabula tale tu ga yani na veibasi e suka tu na cakacaka ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tu yani na basi nei Ashnil mai Wrong Turn Sakoca, vinaka vakalevu na sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Na basi ni Vunidawa kei na kena draiva o Seni Nawanawa. Dou bula. Kei na kena checker o Vax, dou bula vinaka na kena pasidia taucoko sara. Sega ni guilecava tale ga kina na basi ni Waibau. Na kena draiva o Solo, vakanuinui vinaka na basi ni Taciroqo. Vei ni Maji Qionimua, vakanuinui vinaka ena ilesulesu ki vale ena yakavi edai. Mai. Sega ni guilecava kina vei kemuni na marama tina kei na vakabauta tiko ni vakayakavi, vei kemuni na turaga tama lesu tu beka mai na iteitei, so ra vakaukaua yago, so ra lesu tu mai na cakacaka. Right. So ra davo voli qo i vale, vakilai tiko na momosi kei na mawali ni yago. Wili, wili, wili. Gadreva tu me dua tu me da na bilo ti. Io. Ni bera ni tuvani tu ena ikarua ni wasewase. Io. Ni noda veiqaravi ena yakavi nikua. Bula vinaka Sanaila Rokotakala mai Vunisea, Dreketi, Macuata. Sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni kei na nomuni vuvale. Right. Vakabula tale tu ga yani qo i Varadoli mai Ba, o Tino, o Mika, o Abaramo, o Mere, o Ani vata kei Ju Tino. Right. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na sema tu mai qori ena loma ni basi ni Volant, na basi ni Nawanawa, Nadawa, Nepani, ena otioti ni tiripi ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani qo na basi ni DCC, e dua ga na basi ni DCC e tai vulavula. Na Nai Roko Tamadralevu, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi. Bula Sia. Bula Sia, kerekere me keitou qai bau nanumi mada mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi qo. O Liki, o Teresia, o Ana, o Wati, o Nem, o Boelisi, kei keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Ka sega ni guilecavi kina ira na gone kece sara ni Korotubu mai Macuata. Isa. Me bula Sia, na vanua cava ga o ni vakarorogo tu kina na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura, na gone kece sara ni Korotubu mai Macuata. Ni sa bula vinaka. Vakabula tale vei kemuni na draiva, yaga meda na vakasala tale tiko vei ira na draiva na dau vakolori ena vuku ni vakacalaka, e. Bogi ni Siga Tabu gole tiko mai na Jerusalem Road, ni tou lesu ga mai na Jia, au guta mai vaqo, meu guta mai Suva. Sotava keda na vakacalaka. E tolu vakadua na lori eratou coqa kina. Rua na motoka, dua na twin cab. Au sa ni sobu ga ke, au sa mani tarogi iratou na tiko. E tukuni ni mateni tiko ratou na vodo tiko na motoka ena bogi ni Siga Tabu. So. Ratou turaga vasu. Ko rau na top speed tu mai ya, coqa i rau ruarua ya, o rau vata kei na motoka, rau tini ruarua na dredi, voleka ni rau cici tale na vanua rara ni qolo. E gona na Jerusalem Road. Ha? Jerusalem Road. Voleka sara ga mai na roundabout ni MGM. Au a post-taka tale ga dua na post na noa, va na Facebook. Right. The most dangerous drivers in Fiji are the taxi drivers. Oi. Au suka ga na siga levu ni Siga Tabu. Mo suka na job, au muria tu na main road. Kila ko na cina i Centre Point mo kora tale i Ratu Dovi. Io. Au line tu i ke mo, au sa waqa mai na cina me sa toso. Au toso sara ga i liu, dua na taxi driver, nona kabi ga me se qo, pep, pep. Qai takoso tale vaqo e mataqu vaqo i liu. Oi. Qai nanuma o koya de au na sini muri koya. Ko na noqu tu ya, au cemuri koya, noqu cemuri koya, na kona koya e Centre Point, nona sitoa i RB. Kona o iko? Kona au. Kidacala o koya, au sa kele ni yasana, au vaqo, "Hey, what's wrong with you?" Tukuna o koya, "What's wrong?" Au tukuna vei koya, "Ei, o iko se qai takoso ga mai mataqu, va na cina i kea. Au vura sara ni vakavuna dua na coqa." "Where's your license?" Qai au kauta mai na license, raica na license, au vaqo sa so na driver vakarerevaki. Right. E so ga na taxi driver. Right. Sega ni o ira taucoko. E so na taxi driver, o ira ni sa driver tu ko e gaunisala. Me raica dua na passenger me sa tataro mai dua tale na yasa ni gaunisala. Cawiri. Cawiri o ira. E tabu ya. Me da U-turn tu mai na gaunisala. Sa so na driver vakarerevaki sara ga ena Viti na gauna qo. Right. O ira na driver ni taxi. E so ga. E so ga na driver ni taxi. Nanuma tiko roko qori via driver tiko. Sega, o ni cavuta tu vei au tu, a? Io. E so ga, e? Sega ni baleta ni ra kocokoco, ra kocokoco me ra cici na passenger. Waraka. Waraka ga na qai yaco ga na gauna na nomu passenger na veika. Baleta ni tiko tale ga na nodra tasi, e? Na veika me ra na solia na ka era lomaleqataka tiko ira, Mike. Sega, e, mo vakamuria na lawa ni gaunisala, o ira me caka kina na vaqara tasi ni nomu income mo kauta vei nomu bosi. Mo vakamuria na lawa. Na gaunisala, e sega wale ga ni o iko o draiva tiko. Right. E udolu vakaudolu na draiva eda vagataka vata tiko na gaunisala. Sa tu mada na draiva ni lori era vagataka na gaunisala. Io. Qai tu tale na lewe ni vanua. Io. Era vagataka tu na footpath. Qori. Ena yasa ni gaunisala. Koya mo rokova. Right. Na nomu leseni, iko na toro vaqo. Iko mo loveca vaqo, rawa ni katiki. Io. Ni dua ga na tiki ni plastic lailai. Qori. Ni gauna iko na sega ni rokova kina na laiseni qori. Dina sara. Ena rawa ni vakamavoataki iko. Right. Ena rawa tale ga ni na kauti iko sara kei na qara katudua mai loma ni nasi. Rokova na nomu laiseni, laiseni qori na qai rokovi iko. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Kei Punjas. Scan and win exciting prizes this Diwali. Dou tovolea Mikaele, ni dou vosa o taciqu mo dou rokova. Sa rui berabera. Dou vosa wara me oti na vosa. Dina, dina, dina. Oti a sa qai on mo iko. Right. Au raici iko tiko na veigauna kece ni dou vosa tiko o taciqu. Vadua tale. Yeah. Punjas. Scan and win exciting prizes this Diwali. Raica e leva. Tere vosa. Sini vosa. Dou sa bula vinaka tale na sema tiko qo mai na Cedar Meats. Right. Cedar Meats ga koi mai Melbourne, mai Australia. All right. Dou sa bula vinaka Tex Vasu, Jesoni Rokoloa, Ratu Sikeli Tabakaucoro, Seini Finau, o Zek Sauturaga. Right. Jope Raciri, Savenaca, kei Abdi, qo na gone ni South Africa vata kei Oa. Bula. Na gone ni Papua New Guinea. Io. Era cakacaka tu ena ruku ni program ni NEC, right, ena dua na bucha qo na Cedar Meats, mai Melbourne, Australia. Dou sa bula vinaka. Bula vinaka. Vakabula tale tu yani vei tavalequ, tamai Liti, sema sara tiko mai Kataninga, mai Perth, mai Western Australia, vinaka vakalevu sara, ratou qai celebrate-taka tiko na Fiji Day ena yakavi ni siga Vakarauwai. Mai kea, vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vakabula tale ga vei Roko na Inima, vinaka vakalevu sara na sema tu mai kei Lewa ni Kurulala. Tiko qo ena koro, cava mai na veiqaravi, vakabauta ni na qai lesu tale tiko ena vula mai qo, vinaka vakalevu sara luvena na sema tu mai na yakavi mai. Siga Vakarauwai, levu sara na veiyanuyanu, levu na veikoro era marautaka tiko, vakananumi tiko na kena cabe na lotu. Alright. Vakanuinui vinaka vei iratou mai Yasawa, mai na Yatu Lau, vica na yanuyanu ya era marautaka tiko na kena cabe tiko na lotu. Alright. Qo ya sa 100 vakacaca na yabaki. Io. Na nodra vakananuma ni na siga Vakarauwai. Right. Na kena tiki ni siga. Yabaki cava a cabe mai kina na lotu mai na matasawa mai Tubou mai Lakeba? Yabaki cava? Au sega ni taura rawa. Yabaki 1835. Yeah. 1835. Na yabaki a cabe kina mai na matasawa mai Tubou mai Lakeba. Iko raica na marama rautaka tiko na wekada mai Tubou. Ena macawa sa oti na kena cabe na lotu. Right. Sa qai vakatetei mai ena noda vanua. Da vakavinavinaka vei ira na wekada mai Tubou mai Lakeba. Right. Na nodra ciqoma na rarama mai Tubou sa qai vakatetei na noda Viti na rarama ni lotu nei Jisu Karisito. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara, malo bula vei kemuni kece sara mai na Yatu Lau ena kena marautaki tu na soqo bibi oya. Vakanuinui vinaka tu ni da na maroroi tu na vakabauta ni lotu vaKarisito ena noda vanua. Loloma tu mai vei iko John Pikirini. O, bula vinaka my boy. Vakanuinui vinaka nomuni veiqaravi. Io. Vakabibi tale tu ga vei Chief. Right. Vata kei Nodge. Io. Manoj, dua na nodatou friend qo. Io. Sema tu mai qori dau tei kakana draudrau. Io. Veiqaravi voli qori mai Nausori, mai Vuci Road. Io. Vinaka vakalevu sara. E dua tale ni talanoa, talanoataka mai o George Pickering, me baleti iko taciqu. Qori na, au qai mai rogoca tu qo, e veicalati sara ga vata kei na neitou bula ni tu mai ka. Nomudou bula ni tu mai vei? Ni tu mai Lomaivuna. Oi, qori talanoa mai Lomaivuna qo? Talanoa squad mai Lomaivuna qori, keitou na lala qo, qori COVID-19. Vakanuinui vinaka, my boy. Io. Vakabauta ni marautaki sara tu na veiqaravi, sa veiqaravi tu beka mai Yasavara, e? Yasavara. Io, loloma bibi sara tu mai vei kemuni, tukuna gona o koya ni dua beka na gauna dou a gunu ya, o qai noka tu e sei Manoj. Tabu. Vakanuinui vinaka. O ratou gunu cava? Sega, o ratou gunu cava? O ratou gunu yaqona, o ratou gunu yaqona ni vale, tukuna ga o koya. Ni yadra mai na mataka lailai qori o Dems qori. Yadra sara tu ga mai na yasai Manoj. E dua ga na Manoj e kilai mai Lomaivuna. Ko na Manoj ga ya. Kilai. Ei, my boy, kakua ni mai lositaki Mikaele tiko. Vakanuinui vinaka vei kemuni vakayadua na draiva ni keria, RSL, era veiqaravi voli vei ira na gonevuli. Right. Vakabauta so era se vakuvukuvu tu ga qo i Baba. Era lesu tu mai, vakabibi vua na draiva ni taikita, tamai Seni yaqona. Right. Qo sa qai lai drop tu o ratou na gone mai Maniava. Na gone sara qo? Sa bogi qo, se ratou drop ga? Ia, se me sa drop, oti sa qai dau toso lesu. E, sa vakanuinui vinaka tu yani, vakanuinui vinaka tu ga vei turaga naita mai Nabutautau. Bula vinaka, bula vinaka turaga naita, right. Mister Nawawa Balavu, sa RSL turaga. Vakabula tu yani vei kemuni. Io. Ena yakavi nikua, rairai se muria tiko vaka na gaunisala na Tualeita. Right. Me yaco yani Nabutautau. Dina sara. Bula vinaka na wekada ni sema tiko mai na Colo kei Viti Levu. Isa. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Au vakayadra tiko yani kei na noqu matavuvale mai Malaga mai Taveuni. Na Naovake. Maria Goreti, noqu yaca o Nemesio. Bula vinaka. Sega ni guilecavi kina o JJ, rau na Farmer Boys, o Nemesio ga qo mai Jamani. Bula vinaka, Nemesa, vakabula tale tu ga yani qori vei kemuni kece sara na vakarorogo tu mai qori mai Taveuni. E, mataka i Taveuni. Na mataka lailai ni mataka. E, dua na qai o cakava tiko, ko na gone? E, io, na veiqaravi, na cakacaka, e? Lai siga rua. Siga rua i kea. Nikua keitou tiko i Samabula, na vei coach. Ni mataka keitou na tiko mai Waiyavu, mai Taveuni. Dou bula vinaka mai Taveuni, mai Somosomo. O ratou na e Todu Ania. E Todu Ania. Vakabula tale vei kemudou kece sara na veikorokoro mai Taveuni e ca'e, mai Taveuni e ra, ni mataka da na qai lai sota yani ena vuku ni veiqaravi. Levu mai na levu ra tu vei kea, era dau vakarorogo tale toka mai na Dredre Ga Mo Cegu, keitou sa vakabula tale. Mita Signa, kei iratou kece sara na lewe ni vuvale mai Waimaqera. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Otioti ni gauna se bula voli mai kina mai Taveuni, na gauna se cauravou kina, vica na yabaki? Oi. Au va na yabaki mai kea. Ia. Na gauna se cauravou kina. O Taveuni ni kila vakavinaka o kemuni. O Gunuwai. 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 Se cauravou se bula voli mai kina i Taveuni, qori me sa qai lesu tale. Me sa na qai lai. Sa na qai lai raica tale so na vanua i kea. Ia, na so na veigasau, so na ruku ni vunimaqo. O tacimu. Na Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni vinaka nei Point Juice. Scan and win. Exciting prizes this Diwali. Au sa qai vinakata meu sa qai vakona mai ni talanoa ki Taveuni. Ia. Sa tini e koso mo. Lai laurai tale mada so na veigasau, so na ruku ni vunimaqo, so na ruku ni veitavioka, a da voti tu na gauna ni cauravou. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas Scan and Win. Exciting prizes this Diwali. Isa, au na vakabula sara tu mada vei Ouch. Ouch mama. Ouch bula. Paula Roko Tuiveikau, davo toka na idavodavo ni tauvimate ena valenibula levu e Suva ena gauna oqo. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani. Io. Ni na totolo na bula, me na lesu tale mai, me na mai qaravi tale na itavi. E vale ni cakacaka. Sa vakabula tale tu ga yani vei Tinai Debora. Tinai Debora, vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka vei Ouch. Ena valenibula levu e Suva. Kei kemudou kece sara na marama nasi. Kei na turaga vuniwai. Dau veiqaravi, kemudou tale ga na charge. Dou bula vinaka. Dou sema tiko mai qori na valenibula levu e Suva, sa vakanuinui vinaka tu yani. Na vakavinavinakataki vakalevu na veiqaravi vinaka vei Ouch mama. Bula vinaka Momo Kalaunivalu. Qori. Mai na Sarwan Street mai Labasa. Dau sarava na veisiga. Na Dredre Ga Mo Cegu kei na nona vuvale. Sa mai tovolei sara na yaqona. Totoka. O ni a vakauta mai ya, sa mai solia o Mikaele, sa tu kina weekend. Dina ga ni rau sega ni tovolea na le rua. Ia au sa vaqara yaqona. Sa mani sega ni dua ni sau ni yaqona vei au na macawa sa oti. Au sa mani nanuma me sa tuki mada koya. Au sa message vei taciqu. E taci, sa mix tu, sa tuki oti tu o koya qo. Sa tukuna ga mai o koya vei au, qai ni vakayagataka. Sa vakauti yani na vakanuinui vinaka ni qai vakayagataka. Au sa mani vakayagataka kina na yaqona. Vinaka vakalevu sara Momo Kalaunivalu. Mai na Sarwan Street mai Labasa na yaqona levu. Bula vinaka Suliasi Wavu kei Jona Toga. Mai Naviqiri, na vakasiga mai Bua. Musu Dovu tiko ena gauna oqo mai Tabia. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. Bula vinaka Maca Peka kei Seni Rewa mai Natua mai Sekaka. Ni sa bula vinaka. Kena ibalebale mai ka sega ni o koya ni ena noka mai Davuilevu na siga Vakarauwai. Koya vaka me sa nona bula tiko ya me noka. Baleta niu rogoca tale na talanoa ya mai Lautoka ni a noka mai, noka na mai Lomaivuna, noka tu ena yasa ni dua na gone na yacana o Manoj. Io. Vaqo dua na gone sa nona iyau tale ina noko, iko vaka me sa, yaga me daru na qarauni koya tiko. Mo na dau qarauni koya. Mo na dau qarauni koya vakavinaka ni o sa qai tiko sa kemu mate tiko na noka. Io. Dua na levu ni yaqona dau. Manumanu Soni. Mo qarauni koya vinaka ni o. Ni qarauni tiko, dau qai vaqo, dau lai noko tu, dau qai dau yadra mai vaqo dua na gauna sa waluvu tu na matasa. Waluvu na matasa, me qusiqusi. Me rogoci na domo na iViti taucoko. Out of stock na wipes. Iko mo sa qai levu na gauna qo tale. Ni sa koto tiko nomu isevusevu. Me sa tiko tale ga ya sa mo nomu wipe. Au leqataki iko sara tiko. Sega, au sa talanoa vei au. Na mataka nanoa, au sa vamuria tale ga na talanoa caka mai o John Pikiriki. Au sa qai vakasamataka mo tukuna vei iko mai. Ni yaga me daru na qarauni koya. Ni o koya sa nona, sa tiko vua na ka, o koya nokanoka rawarawa. Io, raica qo keitou sa mai tukuna sara vua na Dredre Ga Mo Cegu, era na vakarorogo tiko mai qo. Era sa kila tiko. Me sureti. Me sureti. Me lawa, me lai mauvu. Me sureti, mai gunu ko dou nokonoko rawarawa. Io, io, ke sa noka. Au sa leqataki iko sara vakalevu taciqu, ni nokonoko rawarawa tiko qo, ni qai yadra mai na moce, sa luvu tu na matasa. Me lau vei na tawelu. Na vakanuinui vinaka tu vei kemuni na wekada ni dau susu manumanu. Vinaka vakalevu, my boy. O, John Pickering. Vinaka vakalevu na veiqaravi. George Pickering. Io. Io, George George Pickering, sa qai mai rogoca qo dua na style vou sa cakava tiko o taciqu. Io. O koya sa dau noka, o koya dau gunugunu yaqona vaqo me levu na tagane vanua ni gunu yaqona dau noka, noka plan, e. Ko ni vaqori. Au vakanuinui vinaka vei kemuni dau susu manumanu, dau vakataqele. Au ni veisemati voli mai na yakavi nikua. Dou qai lesu mai siga cava i Taveuni. Sa kona na basi mai Dala. Lai siga vica i Taveuni. Keitou na gole tiko ni mataka. Keitou na qai suka tiko mai na siga Vakaraubuka. Taciqu, sa dua ga na noqu ivakasala vei iko ena Dredre Ga Mo Cegu. Kerekere sa rauta. Io. Au sa kerekere sara, taciqu. Io. Iko mo sa kakua ni gunu yaqona matua. Io. Baleta na leqa tiko vei iko ni o sa gunu ga o noka. E sega na nodratou, e sega ni caka tiko na nodratou vale, io, vinaka cake mo gunu tiko ga nomu vale. Io. Ni o gunu ga ke sa via noko, noko tiko ga nomu loka. Ka25 ni siga, au sa na sega ni gunu yaqona. Tua. Na ka25 ni siga yaqona, nomu lako ga noqu siga ni sucu. E dua na mata gunu yaqona bula. Io. Au na kerea i vale ni cakacaka me datou day off taucoko na siga. Right. Me vaka ke sa noka. Me sega na Dredre Ga Mo Cegu. Me vaka ke sa noka. Ia mo qarauna ga mo kua ni o noka. Io. Oi, a baki vica na baki o, tu biamu? Sa baki 30. Sa ira. Boy a se gentleman. A se boy, tiko ga se boy. Ei, sa 30, e? Ia, 30 a baki qo. A, dina. Toso totolo sara tu na gauna. Io. Io, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Jisu na bula. Io. Vinaka vakalevu vei kemudou na noqu itokani, na veitokoni tu ena veigauna taucoko. Io, iko mo masulaka tiko na bula, sa vakarau qai vaqo gunu yaqona, Turaga Jisu, ni solia vei au na kaukauwa. Right. Meu kakua ni dau vakamatautaki au na gunu yaqona no. Me solia tiko vei au na kaukauwa, meu gunu yaqona, meu vorata na dredre. Io. Meu rawa ni yaco bula lesu. E na veivuvale na yaqona. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Scan and win. Exciting prizes this Diwali. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, io. Scan and win, exciting prizes this Diwali. Au na vakabula tu mada na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Veinanumi tu ga ni qo na Dredre Ga Mo Cegu vei keitou na gone ni Viti, keitou sema sara tu ni qo e Saiparusi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, na qai veinanumi tale ga mai vei neitou qase. Dou bula. O Tukuni, o Josh, o Narara, o Roko, o Kawa, o Baba, right. Nakuta, o Dougi, io. O Meli, vata kei Nudi. Vata tale ga na sere qo na veinanumi qo, vei iratou na Dredre Ga Mo Cegu, ratou sema sara tiko mai Saiparusi. Dou bula vinaka. Ena yakavi vinaka edai. Vakanuinui vinaka tale vei Eroni Ulibau, sema tu mai qori mai Victoria mai Australia, malo weka, vinaka vakalevu sara na digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vata kei Timoci Ratusaki, qo na cauravou ni Dreketi mai Macuata qo. Dou bula. Vasu i Nailaga Ba, Buturuarua tu, sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Kei Aborasio Duta, mai Kilaka, Kubulau mai Bua, meu sa bula re. Veitikotiko mai Volivoli mai Nadi, tukuna o koya, isa, sa dau vakaloloma ga noqu kai. Ni drau dau sa buturaki koya kemudrau na noqu tau. Keirau sega ni buturaki koya i tau. Keirau vakaraitaka tiko ga vua na gaunisala dodonu me muria. Sa yabaki 30 na yabaki qo. Na ka me dau Rei. E cava? Sa ga o sa yabaki 30. Io. Ia ko sa tukuna tiko vei au, sa class-taki tiko ga as a boy. Right. Se boy, io. Iko sa na qai lai yacova ni na gauna iko sa na yabaki 40, 40 kina vakacaca. Iko sa na qai vakatokai that man. Right. Ni gauna sa na yacova kina na yabaki ni bula ko sa tiko kina qo 50s, 60s. Right. Iko na address-taki that gentleman. Ni ko sa na yabaki 100, a cei sa na yacamu? Death man. Kana ko, io, sa na veisautaki. Io. That gentleman. Oi, gentleman vakadua me yaco ni odro. Io, na gentleman ya sa ia koya cake sara. Io, na cava, some gentlemen are still going for fun. Like, na fun, e. Vakacava qo na nomu yabaki ni bula ni gentleman, o qai bulataka tiko noqu ni bula na boy. Io, ko ne, o tukuna. Na nomuni bula na boy. Na pauta, na marau, na veimaliwai vata kei ira na yalewa. Io. Io, me sa oti na kena kamikamica. Sa, io, sa ga mo tu mai vale, wili mo tabu. Vaka me sa laurai vei iko, vaka me sa toso, toso sobu tiko na nomu bula, sa qai toso cake tiko mai nomu qero. A tekivu me somo mai qo ko vei au na ka au a. Bula vinaka Saula. Sa mo sa tiko mai Nabouva. Mai Nabouva, Wainibuka mai Tailevu. Ena loma ni lori na JB 609. Bui ni Vatu Dua Farm. Mai Wainibuka, mai Tailevu. Kevaka au yabaki 50, sa yabaki 80. Au se gulu poto tiko. Na noqu dodonu. E sega, au kila na nomu dodonu. Baleta niu rokovi iko ni gentleman, gentleman. Gentleman. Io, na gentleman vaya. Na satisfy cava e solia vei iko. Io. Na nomu lakova na itaba keimami tiko kina keimami na boy. A cava e vakasiromaki iko mai? Keda na boy, e vakasiromaki iko mai na fan. Baleta na yaqona e rua ga na kena igunugunu, gunu ca ga, gunu ca sara. Mo fan cake, ko na fan sobu mai. Mo fan. Mo fan vata kei so na vaka, o ratou era so na itaba qase sara. Io. O, kila? O kuku. O, na fan sara, baleta kemuni na veitalanoataka na ka serious. Io, serious. Ka lako mai vaqo ira na vereverea. Ia, na taro kilo me taro tiko qo i mai. Na cava? Sega, duidui o keda, duidui na noda taste. Io. Are. A noqu taste. A mataqali taste vacava e tiko vei koya? Koya taste sobu, taste sobu. Koya taste sobu. Bula vinaka, Suliasi Wavu kei Toga Toga mai Naviqili, na Vakasiga mai Bua. Ratou musu dovu tiko na gona mai Tabea. Io. Sa vakabula tale vei kemuni. Na Dredre Ga Mo Cegu. Na vale ni vinaka tale tu ga vei ira na marama tiko, vakabauta ni so sa qai tekivu tu qo na ivakayakavi. Vinaka vakalevu sara na nomuni veiqaravi totoka. Kila na marama tina. Na vakavinavinakataki ira, mataka lailai tekivu yadra, biu cake na yavana. Ni oti ni lewe ni vanua me dau moce. Ena siga vinaka vakalevu Nau, vinaka vakalevu na veiqaravi, vei keda na turaga tama sa liga e duataki tu na veisusu. Right. Vinaka vakalevu na kena qaravi tu na itavi. Vakabibi vei ira na luveda. Io. Otioti tu ni wasewase ni vuli. Wasewase ni vuli bibi. Right. Ka na dau macala kina nodra toso, se nodra tiko, se na veika ra rawata. Vinaka vakalevu, vakavinavinakataki. Vakabula tale tu yani vei rau na lewe ni vanua levu Vulinasi, o Meci vata kei Lupe, rau vosota sara, rau qiriqiri tiko yani, au tiko mai Yasasavara na macawa sa oti, vuli picnic rau. Mani sini picnic. Iko mo vaqo, sa rau qiriqiri ga ni vei iko, au tu mai na Yasasavara, qiritaka na naba ni tua qo. Me vaya. Sa, mai keitou ligu ni yaqona. Sega, na nomu naba sini tiko vei au. Sa vica na yabaki nomu cakacaka vua na vuli cakacaka, se bera ga ni tiko vei iko noqu naba. Se bera ni tiko na nomu naba. Sa rau sini vinakata na gone yaqona, rau vinakata ga mo dau lai pick drop taki rau. Rau vosota sara. Macawa tale qo na sini tiko, na mataka sa na gole tiko. Okay. Me on kina FL. E? Four ladies. Sa koya e. Four ladies na votu ko. Ia, na vakanuinui vinaka na didi tavi da dui qarava, vinaka vakalevu tu na veiqaravi, vinaka vakalevu tamada levu. Vakanuinui vinaka. Dua nomu vosa ni tatau vei koya ni sa gole tale ko i Taveuni. Qo, rogoca qo, ni rogoca. Lako tu, vosa na vale. Mikaele, lekaleka sara na noqu tukutuku na ka vei koya. Sa gole i Taveuni. Io. Gole ena inaki. Right. Lesu tale mai ena inaki. Balo vale lai, balo vale na vate atu, lako. Ko na lai vakaraica tale i Taveuni, so na veikarasi, so na veigasau, so na rogo ni maqo, dau davo tu na gone ni cauravou mai Taveuni. Mo vinakata mo bale raica tale mo qai. Gole ga i Taveuni ena inaki, lesu tale mai ena inaki. Lako tu, on tale. Sa na mai cava tale kena Dredre Ga Mo Cegu. Taveuni na namaki ena siga ni mataka, ena gole tiko yani kina rua na siga. Au na tiko voli mai kina mai Somosomo, mai Taveuni. E lako sara tu ga na vanua e vakayacataki kina. Oi, o, so, lako tu mai, o lako tu mai. Somosomo se Naqara? I Somosomo. Somosomo tiko kina na tabana ni veiqaravi ni Courts. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na wekada mai Taveuni. Right. E taucoko ania. Qori. Na gole tiko yani na gone ni Dredre Ga Mo Cegu qo, right. Mikaele, mai Taveuni. Io. Qai. E dua na ka o dau mateza lo, na cava, na cava, noka, noka. Na cava. E lewa? Au sa gunu. E lewa ni cava? Au sa gunu oti kece na yaqona kece na noda Viti qo. Se bera au dau rogoca tu ga. Io. Ni yaqona katia mai Taveuni. Right. Ke qai so na waka ni kau qai kauta. Kevaka o vinakata mo gunuva na me katia. Io. Rau sala vata. Me kau sala vata, vata, me tiko na cakacaka, na cakacaka, mo na cakacaka vei vale cakacaka. Au raici iko, iko. Me mositi iko na katikatia, mo katia vinaka. Io, dua na gone, dua na gone qeqe vakasese. E, na vale vale se mo na vale. Era vei toka nei Punjas, Scan and win. Exciting prizes this Diwali.